Rasonyo, yo di dalam hati, kalau kau antah ka mano ka, 3 bulan sudah cinto dijalani, kini tibo pulo ari pambapeknyo. Iyo karano sambilan sinan, digaduah mangko manggigik, pamain usah lengah, basa-basa tinggi langik, alah dicabuik angko partamo, ruponyo sayik dibilangan bulan. Induak samang bayialah gaji, 29 tulis pitih. Induak paku kulai-kulaian, anak dipangku yo didendangkan. Kalau lah gadang usah malawan, ternyata datang 39. Nan matih nan kuniang lansek, di pipi ado cilalek, walau urangnyo sabana kamek, tapi umuanyo 54. Ditampih bareh ditampi, lah diindang badadak juo. 10 bini dicari, bacarai ulah mintuo. Sandiri diadakan, iyo gadiah diduak painan, nyo bajalan ka Aia Haji, dulunyo kito sapamainan, mangalah kini maracun hati, angko tigo sabalah kiri, parapak di Danau Toba, di Brastagi singgah sabanta, ternyata 42. Ternyata 42, ganeponan di Jakarta, 63 kini rupanya. Buah cinto di Pantai Parai, manggigai cinto hanyuik di aia pacah. Oke, bisa tepuk lagi. Yang joki, belum ada yang joki sepertinya. Janai ka cinto pamenan urang, bahagia ati bia denai mangarah. Samsidar bakacomato, Samsidar elok urangnyo, umua Samsidar 85. Karuak baliak iko nan datang, ruponyo sairiang balain jalan. Anak mamak jo kamanakan, lah nampak anak sambilan. Di lauik jinawan tumbuah, ruponyo tacabuik 27. Saparuah bulan hilang, raso ka tibo rayo ka datang. 15 angko di tangan, muaro cinto di Pantai Padang. Mahigai cinto hanyuik di aia pacah. Oke, saya cabut pulang saja. Si Jampang jago Betawi, baju si Ganang manang kini. 15 angkonyo, masih sabarih limo angko, 15. Angka terakhir berapa? Angko terakhir bara? 15 tak ada di sini. Langui dah. 15 nyak di bawah. Kawannya tak ada. Jadi istilah hangus itu ado dalam main game. Oke dah ya. Nyo kalau awak angui-angui saketek dah baru dah. Itu namo black sweet dah. Tapi kalau kepon tu sampai angui. Oke. Mudah-mudahan tu kepon kuniang dah dapek dah. Oke, lanjut. Hati-hati, jan sampai angui. Kalau ado uda kami nan di balakang, kalau nak nampak bana, sorak saketek deh. Oke. Lanjut, masih main satu baris timbangkan. Oke, satu orang pemenang. Langsung saya kasih hadiahnya tiga. Oke, boleh diangkat lagi kuponnya. Ini muni angkek saya kupon tu, ah. Buliah nak dapek nak godang. Simpang ampek di Batusangka, mandaki ka parak jua. Angko ampek pulo kalua, kini tarantang Bukik Calo. Tabao anak tanggiri, 32, 32 tolong lingkari, si Inam gadang sarawa, caliak bajunyo lapang pulo, ternyata kini 62. Dikaruak kamba angkonyo, sepasang darah rupanya, 22 angka yang tiba. Si Inam duduak di pintu, karajonyo ampek urang lalu, alang catu coret di satu, 61, 61. Asirinyo pulang manambah, oto baru larinyo kancang, dari Simapua taruih ka Padang. 70 nan datang, 70 angko datang. Suriah anak kumpulan, nyo bajalan ka Bukittinggi. Ternyata kini 48. Hati-hati sanak nan coki. Inam-inam tarimo, tando pado, tando cinto. 65, ado 65. Oh, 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 65, angko kini ko. Selain dirimu kasih, tiada yang lain lagi. Tempat cintaku bersemi, mencurahkan isi hati. Makan katupek urang aku, lamak bana katupek pitala. Ruponyo 41, ampek satu nan kalua. Baa kaba rang balakang, baa kaba rang di muko, baa kabanyo, mintak dicakuik atau digoyang, baa kabanyo? Mintak goyang angkek kompotnyo, masih satu baris di mangga, kita main kiri. Eh, aduh. Oke, masih satu baris di mangga untuk satu orang pemenang langsung tiga buah hadiah. Ini dia. Allah diangkek batunyo kini, makan katupek rang kayu tanam, katupek rang kayu tanam. Lamak dimakan pagi hari, 46 punyo si Rosi, 46, 46. Dikaruak buah dalam sarang, alah ado nan hati sanang, masih sabarih limo angko. Oke. Jadi, itulah model dah. Kalau urang sakali-sakali manang, sanang mono di. Nah. Oke. 46. 32. 15. Limo, 69. Yes, lo liek. Ah, ini namo dakak-dakak namo ni. Cek lu. Ah, ko tiket BIM Suta. Ah. Tu tiket ka pai je lo, ka pulang cari sorang. Ah, satu buah handphone terbaru. Oke, alhamdulillah. Oke, kita kembali hadiah hiburan. Masih main satu baris lumangkah. Oke. Baik, masih main satu baris lumangkah kita. Oke. Masih sabagai limangko kini. Sabagai limangko. Oke. Yang coki hati-hati. Inyo kopong tabaga-baga, tapi nak dapek indak je lah. Oke. Angkat kopong semuanya, angkat kopong semuanya, angkat kopong para semuanya. Asa mulo badan babareh, dek urang sanang ko juo. Kadang sapanjang hidup teteh, samsai di lamun ombak juo. Alah diangkek batu ko diangkek, tarakolah kini nan tibo. Kono! Ha! Caliak si Inal pai barubeh, tapi sayang dokter lah pulang. Anam ampek malah nan datang, 64 kini nan datang. Alah ado nan punyo, anam ampek lah angkonyo, 64. 64 angko kini sabagai limo angko. 64 dapek limo, ampek satu, 27, ampek sabagai limo angko. Masih sabaris? Masih sabagai kito main. Angkek kopong ya? Angkek kopong lagi, masih satu kali lagi. Hei, ha, semuanya angkek kopong. Hei, ha, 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 tiga. Baterai Bima habis tu. Lowbat katanya. Ha, ha, ha. Lain nan lakukan bareh lu, nan bamburu sayak badulu. Lah tangan bagai odoh, takkan maso mudo dulu. Dikaruak batu, dikaruak takaruak, datang sapasang, sapasang angko datang bamintak urang balakang. Sapasang angko nan datang, ruponyo konferensi Asia Afrika. Iyo konferensi kito partamo pado tahun 55. Gugur bungo surian lah, gugur bungo surian. 79, ado 79. Lain nan lakukan bareh. Kini sapasang angko nan tibo. Anak monyet tibo di kandang kudo. Jikok diresek busuak baunyo. Hei! Dapek 33 lah, dapek 33. Halimah jatuah pingsan dari paginyo ndak makan. Lah datang 59. 59 super pai nan punyo. Hei! Ado 59. Oh, ado lah angkek tangan. 59. 59, 69, ampek duo, 22, ampek. Oke. Satu baris lima angka. Minta hadiah ka tuan rumah. Oke, jadi, jadi, buliah. Oke, ini. Op, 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 op. Sorry. 59, 42, 69, 22, 4. Oke. Main sabaris atau tambah sabaris lai? Main sabaris atau tambah sabaris lai? Masih sabaris? Ai, nyak sabaris lai nyo. Oke, lanjut. Satu baris lima angka. Hati-hati. Saya yakin sudah banyak yang pergi. Yo, tolong angkek kopong kenek sabalah kamari, angkek kopong, yo, yo. Ha, ha. Mangga. Masih sabari. Elok malengkap, iyo dipikia dulu. Ai, apo karajo nan ka dipabuek? Kalau si padusi talampau cemburu, ai, parangai uda tambah babuek-buek. Iyo betul. Ha! Arek-arek lungga-lungga, jangan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jangan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, jangan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jangan sampai tangga. Langkat ka Tanjung Pura, dari Langkat ka Tanjung Pura, 43, datang 43. Lah ado urang punyo, dari balakangnyo tibo, 43, ado 43. Suaranyo mana? Arek-arek lungga-lungga, jangan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jangan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, 43. Angka terakhir berapa? Ini yang punya kopong siapa? Ini mana yang punya kopong? Kalau mak dek inyo je. Lalu panuah cek lah dia. Boleh lihat lagi? Oke. Ah, dia ndak salah magian, dia banyak kopong salah magian dah. Sial lalu dia panuah dah. Oke. Sia robek kopongnyo. Oke, 43, 59, 64, 29, tigo ko baru menang. Jadi, ketika kopon kita banyak, saya yakin akan hilang konsentrasi. Tapi ciek saja kita menikmati. Oke, lanjut. Masih main sabaris. Oke, ado jo meja nan baisi hadiah lai? Ado. Oke, meja satu, meja dua, meja tiga belum dapat hadiah. Ah, jadi walaupun belum dapat hadiah, kami dari tuan rumah lah menyediakan, ado dakak-dakak, mayang segala macam. Silakan cicipi. Masih main satu baris lima angka, angkat lagi koponnya. Angkat lagi koponnya. Welcome to the Technics keyboard. Cuma. Oke. Hey. Angkat lagi. Angkat koponnya. Ha, ha. Masih sabaris. 8361, 42, 27, tigo. Oke. 83, 65, 43, 22, tigo. 83, 62, 33, 27, ampek. Ciek lai. Oke. Oke, 83, 54, 43, 29, 12. Agiah Pak Ji ciek. Minta Pak Ji. Oke. Lanjut. Masih sabari atau tamat sabari lai? Ni mano, Bang? Oke. Masih satu baris lima angka. Oke, hati-hati, hati-hati. Hati-hati. Berapapun yang menang, saya kasih saja. Angkat lagi koponnya. 84, 79, 85. Oke. 12. Saba di mangko agiah. Oke. Satu baris lima angka. Lai yakin mana? Oke, satu baris lima angka. Ada lagi. Oke. Berikut. Ada yang mau amplop nggak? Ada yang mau amplop? Ada yang pengen amplop? Kita kasih amplop dua. Tapi kali ini kita main dua baris. Oke. Tapi hadiahnya amplop. Kalau ada satu orang yang menang, amplop ditambah hadiah di depan. Kalau ada dua orang menang, dua amplop tambah dua bingkisan. Oke, dua baris kita main gini. Oke, hati-hati. Oke. Main. Nenek dua baris main kito kini. Angkat kopornya. Itu masuk TV itu, Bapak Ibu. Angkat kopornya mana? Ibu di mana kopornya? Hei! Padi sipuluih panjang tangkai, lamak dimakan jo samba lado. Ilmu apo nan adiak pakai, indak babadak tapi kamek juo. Dicabuik angkonyo, apo nan tibo, salikur tuan tahu. Kalau salikur 21, mikado 100 japang, urang tibonyo mintak pulang, 80 angko di tangan. Alun ado urang nan punyo, alun ado urang punyo, dikaruak apo nan tibo. Rami pasaran Payokumbuah, ado nan sadang pukua 2, nan gaek-gaek lai batambuah. Onde si Ridwan baa kabanyo, onde-onde baa kaba, baalah kabanyo, kok marando-marando sajo. Ndeh si Tujuah ka Banda Dalam, iyo bakambuik pinggan mudonyo, bamulo ka siang mandalam, iyo dek ulah suduik matonyo. 76, 76, alun ado urang angkek tangan. Kini rang gaek datang batungkek, jikok bajalan alah manggaretek, 19 kiro nan dapek, 19 angko nan dapek. Lah ado urang nan punyo, alah ado urang punyo, 19 nan tibo. Dua baris. Dua baris. Kalau dua orang yang menang, dua amplop tambah dua bingkisan. Oke. 19, 21, 41, 69, 79, 80, 65, 54, 33, 5 pakai stempel. Oke, dua orang. Agiah amplop ciek dah, agiah bingkisan ciek. Oke. Angka terakhir 19, 21, 41, 69, 79, 80, 65, 54, 33, 5. Duo baris 10 angko, amplop ciek, agiah bingkisan ciek. Nah. Nah. Masih main dua baris. Andai kata yang menang satu orang, amplop tambah bingkisan. Tapi kalau labiah dari ciek, ciek sorang tu nyo. Nah, oke. Angkat lagi kopongnya, mana? Lubuak Lasaunyo di Maninjau, tampak nan dari muko-muko, onde kanduang, onde kanduang. Jikok den tahu iyo lah karambau, indak den. 57, 57, alun ado urang nan namuah. Bagawi anak gubalo, rajin mangaji, rajin puaso. Nan tibo kini 53, ado 53, alun ado baliau nan punyo. Kini lah ado urang nan datang, lah ado kini urang angkek tangan. Duo baris main kini ko, duo baris main kini. Terakhir 53. 53, 39, 10, 3, 80, 61, 54, 42, 21, 5. Oke, sia lagi. Kasih satu buah amplop, diagiah bingkisan cie. Oke. Sakali manang, langsuang dapek duo. Oke. Masih main dua baris. Oke, masih main dua baris, hati-hati. Ado ujuang meja nan masih hadiah lai. Ado ujuang baru lai. Oke, diangkat lagi kopornya. Alah didanga samo urang ko, urang sumbangan di rumah Minang, ado ampek parakaro, nan jadi silang sangketo, urang sumando lapiak buruak, urang sumando langau ijau, urang sumando kacang miang, nan dicari. Aduh, anak manduak nan duduak tu, anak bitu-bitu tu, ah. Oke. Rang sumando niniak mamak. Alah dikaruak apo nan nampak, biro sakali tuang tarimo, sakali 25. Lah ado urang nan punyo, sakali tuang tarimo. Baju kuniang bakeh dakinyo, walau banyak daki kini nyo nan punyo. 25. Minta goyang tu nyo? Minta goyang tu nyo? Oke, goyang dia. Sangko ko dapek, dikiro minta goyang nyo. Oke lah kalau begitu. Oke, goyang lagi. Sakik hati awak deh. Pai minta goyang lah. Oke lah, kita goyang lagi. Oke. Iyo piladang balilah sanduak, dibali nak mudo-mudo, alah digoyang batu dikaruak, dicaliak kini surang nan tibo. Iyo diulah talampau giliah, kini tapiliah rancak di lua. Iyo dek ulah kasiah baraliah, di situ Pak Ridwan kini marana. Karena si dia sudah dapat lagi, angka 2 datang sendiri, angka 2 sebelah kiri, ku cabut lagi angkanya kini. Sapasang angka yang datang, ruponyo Samsudin jo Samsudan, inyo salapiak sakatiduran nan dicari. 89. Nan dicari 88. Mandaki jalan ka Payokumbuah, baranti mantap, elok sambilan, si Cincu Kapal Tambora, si Cincu Kapal Tambora. Angka 7. 7 kini sandiri saja, sabana rusuah dalam hati. 16 angko kini, 16 sia punyo kini. Cabut lagi, ku cabut lagi, alah bacakak singo jo macan, bacakak. singo jo macan. Nan saikuanyo lari ka hutan, rupo nan tibo limo salapan, limo punduak salapan di karuak bukik, bukan urang nan manang. Marapi jo Gunuang Singgalang, tibo pulo nan paliang gadang. Marapi Singgalang. 90 nan datang, 90 angko kini datang. 90 sudah ada lagi yang mana? 90. Oke, 90 76 5333, oke. 2932 5863 85. Ada lagi? Ada lagi? Tak ada? Oke. Kalau ndak ado lai, capiak Kopon Biru, kito main di Kopon nan katigo.